Amis de la poésie, bonjour. Voici venu l'instant poétique sous le baobab. Instant poétique sous le baobab est une chronique de Big Dog Fog, un programme de l'Institut Amon-Ré, Alliance du monde noir, Renaissance. L'instant poétique du jour est un poème intitulé Les 1000 facettes de la nature. Les 1000 facettes de la nature. Nature originelle, primitive et archaïque. Nature vierge et inexplorée par l'homme, pleine de secrets et de mystères à l'infini, nature source de légendes et de mythes. Nature sauvage et longtemps hostile, imperméable et aux secrets bien gardés, nature rebelle aux recoins inabordables, nature complexe dont on ignore le fond. Nature énigmatique et insaisissable, impénétrable et hermétique aux besoins. Nature mystérieuse et incompréhensible, au fonctionnement absconce et inintelligible. Nature des fonds marins inaccessibles et insondables, nature des écosystèmes microscopiques méconnus, nature ignorée qui échappe au regard du quotidien, mais tout aussi riche et foisonnante que la nature apparente. Nature des parcelles sauvages qui se refusent à la conquête, des espaces inaccessibles, témoins de la nature primaire. Nature des territoires protégés de l'exploitation par l'homme, nature des obstacles infranchissables qui préservent ses secrets. Nature foisonnante de sa flore aux espèces innombrables, nature luxuriante des forêts denses tropicales humides, nature qui bourgeonne sans cesse et éclate au visage, nature à la fois vivante et inerte de ses minéraux et roches. Nature des sources frétillantes qui sortent de nulle part, minces filets d'eau claire qui surgissent soudain de la terre. Après avoir sillonné entre les racines sous le tapis végétal, avant de disparaître dans la profondeur des nappes phréatiques. Nature forestière à la canopée dense qui masque le ciel, elle enveloppe la forêt de son parapluie naturel protecteur. Elle est le biotope de nombreuses espèces animales et végétales. Son couvert laisse à peine filtrer quelques rayons dans le sous-bois. Nature résidence d'animaux endémiques autant que ceux de passage, où voltigent tout genre d'insectes suivant des itinéraires aléatoires. Mus par l'instinct vital qui commande leur trajectoire imprévisible et qui participe au mystère de la nature ésotérique et inexplicable. Nature embaumée de la senteur florale qui parfume l'atmosphère, des fleurs qui bourgeonnent de toutes parts et rehaussent sa robe feuillue, au parfum de chlorophylle dominant qui caractérise la nature sauvage, ces effluves émanent de nulle part et se répandent dans toute la nature. Et sur les arbustes, le festival d'insectes de toutes les couleurs, dont les battements d'ailes se mélangent au chant des oiseaux, pour produire une symphonie que seule peut orchestrer la nature en liesse. Ainsi s'exprime la nature en liberté qui se donne à voir et à écouter chanter. Nature, refuge d'espèces inventives qui rivalisent d'ingéniosité, aux transformations évolutives qui permettent de s'adapter à chaque lieu. À travers une symbiose harmonieuse et conservatoire de la nature globale, à travers les associations commensales aux bénéfices mutuels et partagés.
Nature aux sous-bois frais et humides qui constituent un biotope de choix, une demeure idéale pour de nombreuses espèces et source de biodiversité. Des espèces endémiques s'y épanouissent qui ne pourraient vivre ailleurs. Elles sont autant animales que végétales et autant de richesses de la nature. Et apparaît soudain une clairière ouverte dans cet univers végétal, dont on ignore s'il s'agit d'une fantaisie de la nature ou de l'œuvre humaine, d'où s'envole subitement une nuée d'oiseaux dans une bruyante polyphonie, vers les sommets feuillus parés de nids épars, tels des boules décoratives. Nature traversée par l'air en mouvement qui vient de la mer et des terres, par l'alizé dont le souffle doux agite les feuilles et les branches des arbres. Le vent qui vient des côtes et s'infiltre dans les terres à travers la forêt. Il arrache au passage les feuilles qui s'envolent selon un ballet imaginaire. Et tout cela produit un spectacle curieux et captivant de la nature en éveil, dans le grand théâtre naturel où se jouent en même temps plusieurs scènes. Spectacle composite et coordonné, comme seule la nature peut organiser, sur fond de mélodies singulières, aux sons polyphoniques et aux senteurs boisées. Vent qui souffle à travers les feuilles dans sa course indiscrète, vent qui susurre à l'oreille du promeneur et s'en va en s'intensifiant. Vent qui devient inquiétant quand il gagne de la force et de la colère. Vent qui devient un ouragan dévastateur qui emporte tout sur son passage. Tout cela participe de la nature en éveil, pleine de surprises et de beauté. Nature traversée par l'harmattan qui imprègne de la chaleur du désert. Ce vent chargé de particules de sable qui puise ses forces des terres arides. Il les transporte et les dépose où bon lui semble, au gré de son errance. Nature insouciante qui vit sa vie naturellement, sans questionnement sur son sens ou son utilité. Nature imprudente qui se laisse conquérir facilement. Nature généreuse, victime de l'homme avide de richesse. Nature quelquefois abîmée par les aventures hasardeuses et humaines, ou par les mésaventures et les ratés des expériences agronomiques, par une exploitation inconsciente des ressources naturelles offertes, et par les multiples conséquences d'actes motivés par l'appât du gain. Nature chaotique par les errements et les égarements de l'homme, par ses spéculations et ses erreurs de calcul et d'appréciation, par les risques nés de l'inconséquence d'un scientisme débridé, par les transformations humaines jusqu'à la prochaine catastrophe. Nature progressivement apprivoisée par l'homme, domptée au fur et à mesure par ses savoirs incertains. Nature exposée à la conquête dans ses moindres recoins, mais nature complexe qui échappe à la compréhension humaine. Nature corrompue par l'esprit et par l'œuvre humaine, par son intelligence spéculative guidée par la convoitise, par sa vision utilitariste qui tente à la dénaturer à tout prix et qui en fait un support de richesses éphémères et mortifères. Nature hermétique qui ne se livre que partiellement à l'homme, nature sauvage
des cours d'eau et des ruisseaux innombrables, qui sillonnent la terre à travers l'étendue naturelle sans limite, et qui traversent les terres et se dirigent vers les fleuves et les mers. Nature des champs et des jardins maîtrisés par la main de l'homme, nature des exploitations agricoles transformées par l'agrochimie, par les sciences de la vie, de la terre et des mers à vocation mercantile, le tout orchestré par les sciences de l'économie et du commerce. Paysage volcanique naturel au sable noir de fumée de cendres, d'étendues de pouzzolanes issues d'un vieux volcan éteint et inactif, de coulées de roches volcaniques recouvrant les flancs des montagnes, où la végétation tente péniblement de se frayer un espace sur le minéral. Nature fascinante à la beauté éternelle qui s'offre à la contemplation. Nature qui offre en permanence un regard renouvelé sur l'univers. Nature belle et étrange, source de mystères et de questionnements. Nature généreuse, source de vie, qui lui donne du sens et des repères. Ton charme et ta beauté sont des atouts transversaux et universels, car ils parlent aux sens et aux émotions, sans calcul et en toute irrationalité. Ils parlent naturellement et en toute liberté à tous les hommes sans exception. Nature, source d'équilibre et d'harmonie, par l'osmose entre tous ses composants. Je vous remercie pour votre écoute. L'instant du jour est un poème tiré du recueil Les Passerelles Noires, publié aux éditions du Net. Au revoir et à très bientôt pour un nouvel instant poétique sous le baobab.